en un lieu que je m'interdis de nommer ici, un homme docte et influent fit grand écritoire devant la Loire. Fort de son importance, l'insolent dit aux touristes comme à l'autochtone, en lettres d'affiches visibles de fort loin, « Attention, la Loire est capricieuse !» Sachez, monsieur l'impertinent, que l'édification du peuple ne justifie pas l'offense à notre rivière sauvage. L'homme eût pu dire en somme bien des choses différentes pour exprimer la complexité d'une grande dame qui est notre fille Ligère. Mais il a choisi à dessein un adjectif que l'on accole aux enfants en bas âge quand ils ne savent pas ce qu'ils veulent. À moins qu'il ne se plaise à jouer les machistes en employant ce qualificatif exclusivement servi aux femmes, quand l'homme n'admet pas qu'elles n'acceptent pas ce qu'il désire. Mais ne lui faisons pas procès d'intention. Le pauvre personnage n'a sans doute pas songé à mal. Il a suivi la voie la plus rapide pour exprimer toute la complexité de Notre-Dame. Comme il n'entendait pas grand-chose à ces incroyables variations, qu'il ne percevait aucune logique dans ces changements d'état, il se satisfit bien vite de ce terme univoque. Et c'est là, à n'en point douter, sa plus grande faute. Se glisse dans son lit, majestueuse et docile, se donne à vos envies. Quand elle se fait gracile, vous chasse sans pitié. Coléreuse et farouche, ronde le long des sentiers, arrachant toutes les souches. Si Dame Ligère se joue de nous, certes elle le fait en maniant l'art complexe des contraires. Votre capricieuse n'a, il ne me semble, aucun antonyme possible. C'est là sa plus grande faiblesse. L'objet de notre dévotion se complaît dans les comportements duels. J'aimerais tant vous parler d'elle, de ses beaux habits de lumière, ses reflets qui la font si belle, dans le creux des sablières. Tour à tour sauvage ou docile, elle passe subitement de la luxuriante anarchique des campagnes à la sagesse triste ou nette de nos villes. Mais ne vous y trompez pas. Même quand vous la pensez docile, elle peut encore se jouer de nous. Elle passera alors de charmante à brutale, le temps de faire les grosses eaux, de rouler sa colère et de tout emporter devant elle. Serait pas sans retenue, gracieuse et câline, se montre toute nue pour une nuit coquine, se refuse soudainement, frondeuse et violent, repousse en ménagement. Vous pensez l'apprivoiser, vous allez goûter à sa bienfaisante fraîcheur estivale. Car à vous, quand vous la croyez accueillante, elle peut se faire traîtresse. Il faut apprendre à lire ses chausse-trappes, ses feintes et ses vilains tours qui ont perdu tant de pauvres gens. J'aimerais tant vous parler d'elle, de ses beaux habits de lumière, ses reflets qui la font
si belle. Tout le long de ces gravières. Alors, pour vous couvrir, vous la décrétez dangereuse, alors qu'elle n'est que piégeuse, et qu'il est possible de la déchiffrer en la regardant attentivement. L'été, il nous arrive de la trouver doucereuse. À son étiage, elle se traîne en un mince filet d'eau. Mais que des orages viennent subitement assaillir les Cévennes, et soudain, elle se fait tumultueuse, emportant tout sur son passage. Se prélassant des tours, paresseuse et offerte, cédant à votre amour, sans avouer sa défaite, vous chasse un peu plus tard, plus rageuse et cinglante, jurant sans aucun phare, n'être plus votre amante. Vous vous offusquez, vous la montrez du doigt, vous voulez endiguer le cours de cette brutale. Le temps de réagir et la dame est retournée dans son lit pour jouer la charmante. L'hiver, elle se plaît à rouler des muscles, elle charrie, elle fait la forte. Ses eaux sombres grondent, vous la pensez impétueuse, tumultueuse, quand le lendemain elle vous fait les yeux doux, redevenue la drôlesse calme et silencieuse. J'aimerais tant vous parler d'elle, de ses beaux habits de lumière, ses reflets qui la font si belle, au détour de la rivière. Il n'est pas que femme qui varie. La Loire se plaît à changer de visage tous les jours et en tout lieu, sans avoir besoin de se grimer. Ici, vous la pensez tranquille. Quant à la tournée de ce bras, elle apparaîtra. Quant à la tournée de ce bras, elle apparaîtra imprévisible. Dans ce goulet, elle se fait impétueuse, alors que juste derrière, le long de cette langue de sable, elle se sait langoureuse, ne sachant plus que dire. Ne voulant plus la qualifier, vous n'aurez alors d'autre choix que de la chérir. Elle vous émerveillera, vous étonnera, vous emportera en une folle aventure. N'espérez rien en retour. Elle ne se donne pas. Elle se prête simplement à votre admiration. Vous l'avez bien compris, ma merveilleuse Loire, aimée à la folie, passion à ne pas croire, vous l'avez bien compris, il vous faudra me croire, je l'aime plus qu'à la folie, ma douce et tendre Loire. J'aimerais tant vous parler d'elle, de ses beaux habits de lumière, des reflets qui la font si belle, dans les yeux de la bandière. Mes enfants.